Muligere bono gotigana nayo bamenyi korwa asense moya irianyi bwo mwengasi iyo gotoka se bunge ya Kitutu South meya county ya Kisii niko bagokerege tambo kira sentunde tangane konyora chinguru cyomurira sense meyo na niko batogire mu bunge bwense meya Anthony Kibagendi asokonyara ko bwasero ryo burabu anasogo ikigwa w'chinguru cyomuriro asense meyo niko bagokire tambo kerekyo asebono bagochiye kugokera amatunda yobochori bwabo buno muri kito dipona sanya agotomanya. Abamenyi bekenyoro kyairianyi mu mwengasi niko bagokerege tambukiro kyairo no mubunge bwense meyo ya Kitutu South Anthony Kibagendi asoko babekera omuriro bwestima irali bageri kwiraniryo mheshimiwa Anthony Kibagendi ngambu yamono kyagero beiro mu bungo mutangani gesobo siboli bwagajete botoretero omuriro esense yaito maiga mu mwengasi. Anthony Kibagendi ese gasi akorde kuruse kenyore kikyairianyi mu mwengasi goro yestime yo atoreterega igatanya koragisa independent yakorati ya gitega iga na igore twe 1975 kugo myaka yonsi kugo mwesimi wonyonka ntwanya korra mulero gukwana na bamenyi bense meywe nigo bahereranga nonya nebikora byo byo byabere bikoine kigwa sense meywe bono mbichigo keana korengana no bwasyoku bwoborabu boni stima yachete tato mwana onesese nigwa to bekera nende mirande na ande nyakoibu no boibu boichoire to bekera modero bwango igagera tororere bana ntu twanyore burabu no muibita akore magwoja kuibira boigo abasaye mbatigire maega asebate banga mbachikweli ka imirimo asoko igore ebinyonsi neji salon eri kwegendereria asobogima kwa bestime una yachirega egasi bageji kombere ngororo naboko nyani erikire ndwe ko monyane na igwe none kenyonsi ngingira abana bari beji school boigo mbaruko bora kwa bene ucheso mubunge Anthony Kibagendi goikerania amagenderero asabantu bonsi bwanchiririe bonde botayo barase babete capture ase map batabekiri emete igeto lakini batabekiri chikepo ngo sabana enda mu esimi wabwatie atebi no mu nchini oyo riko byeke para egere chikepe cyanye chikuru Kenya Power chirete chibekwe komenta nayo nigo barwe kerengerero kyabo gojia ase omuswada o financial bill oyogenderete kulingori wa asokusanga ebirengereryo osipirie enko pero yatobero musigo ero musiga ase mwana inchi egentago chakokora lirorio para ira ni gente que parliament bara kerigeri buya ende na inchi imeyane ngoteba tyo to support ekiagera mbono tukoria mura mambia ntuje tonyora matunda bia mono igoro ye finance bill inche omanyene no mureminde na inche ngo yepingande mbasa be serikali kurigererie ngana ya uchumi asebate bango bogima bwakongire ase chinyomba tega iganya ko gatoteibu ya toko ekura togako ekura kwamanyira gatokongeria bintu pa otagwanjo to yererie bintu totali kuntu mugondo tokoenda twanya kuburuira nyono bonyeni twanyora kabesa toire dero ko ende sukari kwa gora siringi 200 wako na mambiende 220 wako enda 250 bono ntoro chinga yensero chiko chien security ne to bolete taiseni betani amono no gweta honest meye security ne bolete singa cyo kira ko kunyare boibeirwe bintu bintu ko nyomba ona aba muri abande batigire ko nyoma basinyuru ko nyoma kyara ento ngiyo bako family ebintu byachire igoro bare wancha bayerie ebintu bike igo buna biri bya bigotumeka mono ese chinyomba ndoche ngana bense yare ko babaya kuripoteri kitaseni Kiandizi TV kurwase kenyoro kyairianyi mu mwengasi kegotoka imeye ward ya Bogeka imeye bunge ya Kitutu South kegotoka imeye county ya Kisii ilitalia Nendi Pon Asanya.